ibihe vyiza kuri buri umwe wese agenda kurikirana runo rubuga rwacu rwa YouTube. Nk'ibisanzwe uru rubuga rwacu rwa YouTube rubazanira bimwe mu vyiza vy'igihugu, aho uyu munsi twagiye tubaronderera ibiyaga bigera kuri 10 vya mbere mu gihugu cacu c'u Burundi binini, aho bivugwa ko bino biyaga bifitiye akamaro kanini igihugu ndetse n'abantu baba mu micungararo ya bino biyaga, bikongera bikavugwa ko bigira n'uruhara runini ku buzima bw'ibikoko canke ku bidukikije. Ivyo uno munsi nivyo twashoboye kubegeraniriza. Mwe mugiye kubana natwe, mugumane natwe kugira mushobore kumenya ibiyaga bigera kuri 10 vya mbere mu gihugu dufise mu Burundi. Ushobora kuba utarubizi canke ukabuzi kimwe muri ivyo canke bitanu, ariko uno munsi ugiye kumenya ibiyaga bigera kuri 10 vya mbere. Tubibutsa ko mwe mubana natwe kuri YouTube yacu mushobora gukora share mukabisangiza n'inshuti zanyu canke mugashobora kuguma mutanga ivyumviro muri commentaire canke ibindi twobaronderera. Ariko twibutsa ko abantu bashasha baje kuri no channel yacu ya YouTube bashobora gukora subscribe canke s'abone kugira tuzohore tubana buri gihe. Twongera twibutsa ko mushobora gukora like mwakunze kino kiganiro, kuko nivyo bigenda bidutera intege tukabona yuko tudatamba twenyene. Tudatinze turagenda duhera ku mwanya w'10 tuja ku mwanya wa mbere mu biyaga vya mbere dufise mu gihugu cacu c'u Burundi, aho dufise ibiyaga bivugwa ko bitanga akayaga, bigatanga amafi ndetse n'ibindi vyinshi bitandukanye. Tudatinze turagenda duhera ku mwanya w'10, aho ku mwanya w'10 tuhasanga nka lake izwi cane nka Dogodogo. Iyi Dogodogo ikaba iri neza na neza muri Bujumbura yagutse, aho iri hariya mu ntara ya Bujumbura neza na neza muri komine Cibitoki. Iyi ikaba ari imwe mu kiyaga mu biyaga 10 vya mbere mu gihugu c'u Burundi bifise ubwiza buhebuje, kuko bifise amazi aca ibibatsi ndetse kikagira n'amazi atuje cane, aho benshi mu ngenzi baje bagenda bakacifotorezako ndetse bagakora n'ubushakashatsi kuri kino kiyaga. Iki kiyaga kikaba gifise vyinshi kimariye abanyagihugu, ko benshi bavuga ko kibafasha mu burimyi, kuroba n'ibindi bitandukanye. Twongera tugenda ku mwanya ugira 9 turahasanga ikiyaga kizwi cane nka Gitamo canke ukacita na Gitamo. Iki ni kimwe mu biyaga ciza cane Uburundi bufise, kigira n'amazi menshi kandi kigashobora no kuba gifasha bamwe mu barimyi baba muri kano gace, aho kino kiyaga gikunze kuba kigenderwa cane, kikagira ubwatsi bucegereye bwiza buteye igomwe. Kino kiyaga kikagira amazi atemba yitonze mu gihe c'igitondo, kikagira amazi asa n'icatsi, igihe c'umugoroba kikagira amazi asa n'ubururu. Reka tugende tubandanya ku mwanya w'8 mu biyaga dufise mu gihugu cacu c'u Burundi. Turahasanga ku mwanya w'8 ikiyaga kizwi cane nka Lake na Runganzi. Iki ni kimwe mu biyaga kiri neza na neza mu ntara ya Bujumbura yagutse. Iki kikaba kiri mu ntara ya Cibitoke. Iki kigira amazi y'umwimerere atemba polepole kandi akongera akaba afasha vyinshi mu iterambere ry'igihugu, aho benshi baba mu micungararo ya kino kiyaga bakunze kuba bayikoresha mu burimyi n'ubworozi, aho benshi kibafasha mu kuvomera imirima mu gihe cici, bikongera bikabafasha no mu kuvomera mu gihe c'imvura igihe amazi atabakwiye. Turagenda tubandanya ku mwanya w'7. Ku mwanya w'7 turahasanga ikiyaga kizwi cane nka Nyagasenyi. Kino kiyaga kikaba kiri neza na neza hariya mu ntara yagutse ya Butanyerera. Iki naco kikaba ari kimwe mu biyaga ciza cane, gikunze kuba gifasha mu burimyi n'ubuhinzi, aho abantu benshi baba muri kano gace naco kibafasha gose, kandi kikaba ari cyo kiyaga muri kariya gace kivugwa ko kigira ubwatsi butotahaye, aho benshi bukunze kuba bubafasha. Turagenda ku mwanya ugira 6. Ku mwanya ugira 6 mu biyaga vyiza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi turahasanga ikiyaga kizwi n'abantu benshi kizwi nka Gacamirindi.
iki ni kimwe mu biyaga mu gihugu cacu c'u Burundi gifise umwimerere udasanzwe, aho bivugwa ko gikunze kuba kivamwo ifumbire itandukanye, kuko ku mpande zaco haba ubwatsi, ubwo bwatsi bukagenda bukagira intabire imidasanzwe, kigira amafi aryoshe cane kandi kikongera kigafasha mu burimyi n'ubworozi. Turagenda tuja ku mwanya ugira gatanu w'ibiyaga dufise mu gihugu cacu c'u Burundi biteye igomwe. Imbere yo kubabarira kuva ku mwanya wa gatanu gushika ku mwanya wa mbere, tubibutsa ku bantu babana natwe kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube ko ari abantu b'agaciro, twongera duha ikaze ku bantu bashasha baje kuri runo rubuga rwacu. Mukomeze kugira subscribe canke sabone, mushobora gutanga ivyiyumviro muri commentaire canke mugashobora kubisangiza inshuti zanyu. Turagenda tuja ku mwanya ugira gatanu w'ibiyaga dufise mu gihugu cacu c'u Burundi. Ku mwanya wa gatanu turahasanga ikiyaga kizwi cyane nka Kanzigiri. Iki kiyaga naco kikaba kiri neza na neza hariya muri Butanyerera yagutse. Iki ni kimwe mu biyaga vyavuzwe rwose mu gihugu cacu c'u Burundi ko kigira amafi, kikagira na bimwe mu bikoko bidufitiye akamaro. Turagenda tuja ku mwanya ugira kane twihuse. Ku mwanya ugira kane turahasanga ikiyaga kizwi cyane nka Rwihinda. Iki ni kimwe mu biyaga benshi bazi nk'ikiyaga c'inyoni. Iki kikaba ari ikiyaga gikunze kuba kiriko inyoni nyinshi zitandukanye zivuye mu mihingo itandukanye y'igihugu cacu c'u Burundi, n'izindi ziba zivuye mu bihugu bitandukanye mu gihe ca sama cyangwa mu gihe cici. Iki kiyaga turagisanga muri Butanyerera neza na neza muri komine Kirundo. Iki ni kimwe mu biyaga gikunze kuba gifasha abantu benshi cyane baba muri uto duce, kigakunze kuba kibafasha mu burimyi n'ubworozi, kikongera kigatanga n'amafi menshi cyane. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira gatatu. Ku mwanya ugira gatatu turasanga ikiyaga kizwi cyane nka Gweru. Iki kiyaga naco kikaba kiri mu ntara yagutse ya Butanyerera neza na neza muri Kirundo. Iki kiyaga kikaba cegeranye n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Iki kiyaga naco kikagira bimwe mu bintu bikiranga. Iki kikaba kivugwa ko kigira amazi yitonze, kikagira amwe mu mafi atandukanye, kikongera kikagira imvubu n'ibindi bikoko canke ibinyabuzima bitandukanye biba muri kino kiyaga. Turagenda tubandanya ku mwanya ugira kabiri. Aho ku mwanya ugira kabiri mu biyaga dufise mu gihugu cacu c'u Burundi, ku mwanya wa kabiri turahasanga ikiyaga kizwi cyane nka Lake Cohoha. Iki naco nyene kikaba kiri mu biyaga biri mu gihugu cacu c'u Burundi, kikaba kiri neza na neza muri komine ya Kirundo mu ntara ya Butanyerera yagutse. Iki naco kikaba ari kiyaga kibamwo ibinyabuzima vyinshi bitandukanye, kikabamwo imvubu n'izindi fi zitandukanye z'ubwoko bunini na ntonto. Reka tugende tubandanya tuja ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere mu biyaga igihugu cacu c'u Burundi gifise, turahasanga ikiyaga kigira kabiri kw'isi. Ico kiyaga kikongera kikaba n'ikiyaga ca mbere muri Afrika, kikongera kikaba n'ikiyaga ca mbere mu gihugu cacu c'u Burundi, naco sikindi ni Tanganyika. Iki ni kimwe mu biyaga cavuzwe cyane ku isi ko arico kiyaga kigira kabiri ku isi inyuma y'ikiyaga ca mbere kizwi cyane nka Baikal. Iki kiyaga kikagira ubunini, kikongera kikabana kirekire, aho mu gihugu cacu c'u Burundi kiri neza na neza mu ntara ya Bujumbura, kikaba ku rubibe rwa Rumonge na Nyanzarake. Iki kiyaga kigira amafi atandukanye, kikagira ibindi binyabuzima nk'ingona, imvubu n'ibindi vyinshi, aho kino kiyaga cabayemwo ingona idasanzwe ku isi yavuzwe cyane izwi nka Christave. Iki kiyaga kikongera kikavugwa ko indani yacu coba kigira igitoro. Tongera tubashimira mwe mugumana natwe kuri runo rubuga rwacu rwa BNB yacu. Mukomeze kubana natwe, mushobora gutanga ivyiyumviro muri commentaire canke mugashobora kuduterera. Mwebwe muhorana natwe muri abantu b'agaciro. Ciao ciao, turabakunda.